Абзиара шәымаз, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, ҳаспорт иазҿлымҳау зегьы. Аефир аҿы «Аспорт адунеи». Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи анҭыҵи имҩаԥысыз хра злоу аспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Аԥсны иааны иҟаз ашьапылампылтә команда «Зенит» ахаҭарнакцәеи ашьапылампыласыҩцәа қәыԥшцәеи хәажәкыра 31 рзын Санкт-Петербургҟа ихынҳәит. Ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа еилылкаауан ҳара урҭ рҽазыҟаҵарақәа шымҩаԥысуази Аԥсны «Зенит» афилиал аартра атәи. Ҳшьапылампыласыҩцәа рзы шьаҿа дуухеит Санкт-Петербургтәи ахәыҷтәы шьапылампылтә академиа «Зенит» Аԥсны афилиал аартра. Ҩымчыбжь раԥхьа ҳтәыла иаҭааит 180-ҩык академиа «Зенит» ашьапылампыласыҩцәеи 32-ҩык азыҟаҵаҩцәеи, зынӡа быжь командак, 2005–2011 шықәсқәа ирыҵаркуа аспортсменцәа. Сыграли мы достаточно много игр с ребятами из Абхазии. Хочу сказать, что очень техничные футболисты, с характером бойцов, проигрывать не любят. Мы сыграли очень много хороших игр, ребята получили неоценимый опыт. Ну, надеюсь, что-то мы тоже показали, и ребята из Абхазии тоже что-то возьмут непосредственно от наших игроков. «Зенит» ахаҭарнакцәа раԥхьаӡа иргыланы хықәкыс ирымаз азыҟаҵаратә еизгарақәа рхысреи ҳара ҳкомандақәа алархәны ҳаиҩызаратә еиԥыларақәеи рымҩаԥгареи акәын. Мы запланировали несколько трехдневных циклов здесь. Каждый трехдневный цикл посвящен определенной теме. Первая тема у нас прием-передача мяча, вторая тема оборона и третья тема финт или дриблинг и удар. В этом трехдневном цикле два тренировочных дня и один игровой. Мы закрепляем то, что мы сделали на тренировках, в игре. Давно такого не было, что 220 человек ехали полтора суток на поезде, но это для приключения и ребят. Здесь хорошо чувствуют некоторые, вот у малышей спрашивал, кто-то скучает, конечно, по родителям, по маме. Мамы здесь приезжали, и я видел, как они подходили к ним, разговаривали, обнимались, потом отходили, у кого-то слезы были на глазах. Но это дети еще, мальчишки, это понятно. Некоторые говорят: «Нет, мы еще готовы были бы здесь еще остаться, здесь интересно. Мы посетили ваши достопримечательности, очень понравилось ребятам, все в восторге». Не только ребята, но мы и взрослые. Это очень хорошо и правильно. Мы не только должны их развивать как спортсменов, как футболистов, но должны развивать как людей, поэтому та культурная программа, которая была здесь нам предоставлена, нам очень понравилась. Ҩ-гәыԥк Афон ҿыц рҽазыҟарҵон, даҽа ҩ-гәыԥк Аҟәа. Акомандақәа ҷыдалатәи азыҟаҵарақәа ирхысуан ҩымш, ахымш раан аиҩызаратә еиԥыларақәа мҩаԥыргон. Ну, самое сложное это с Абхазской академией «Зенит» 10-го года, потому что 10-й год, то есть он играет не как мы, и то есть немного не адаптировались к ним. То есть сначала мы выигрывали там, потом чуть-чуть немного порасслабились из-за того, то, что, то есть здесь, то есть мы выигрывали, и потом вышел 10-й год, но нам не забили. Мы в итоге начали играть наоборот, то есть сильнее только. И опыта тоже больше получили. Тренировки такие немножко сложненькие, на выносливость. Ну, интересно все, солнце, отлично все. Мы ездили в пещеру, в храм. Ну, пили из неиссякаемого колодца. Там вода очень вкусная была. Поднимались, так красивые виды были. Тут отлично все. Ашьыжьтәи азыҟаҵарақәа рнаҩс ашьапылампыласыҩцәа рыԥсы еиҭаркуан, ашьҭахь акоманда анапхгаҩцәа аныҟәарақәа еиҿыркаауан ашьапылампыласыҩцәа рзы, еиуеиԥшым аҭыԥқәа ирҭаауан. Азыҟаҵаҩцәеи ашьапылампыласыҩцәеи аамҭа бзианы ирхыргеит Аԥсны, азыҟаҵарақәа инарҷыдангьы рыԥсы ршьеит. Мне больше всего нравится море и природа, какая здесь. А как у вас настроение? Вы завтра уезжаете. Отлично, но очень не хочется здесь остаться надолго, очень красивая природа. А тебе больше всего что понравилось? Мне нравятся горы и водопады. Мы были на экскурсии в пещеры, ходили к водопаду, поднимались на Анакопийскую крепость. «Зенит» ахаҭарнакцәа иазгәарҭоит Аԥсны аизгарақәа рхысразы зегь ыҟам ҭыԥуп ҳәа. Ҳаԥхьаҟа ааԥын мамзар ҭагалан ҳаизгарақәа рхысразы Аԥсныҟа аара азԥхьагәаҭаны ирымоуп. Мы, естественно, будем чаще встречаться. У нас проходит турнир филиалов, где приезжают все наши филиалы, и мы играем. Три раза в год такой турнир проходит. Я думаю, что, ну, всё-таки вы, наверное, самый дальний у нас филиал, но возможно, что мы тоже на какой из турниров пригласим, и там уже весь тренерский состав будет просматривать этих ваших мальчишек. «Зенит» ахаҭарнакцәа уажәшьҭарнахыс иреиӷьу ҳшьапылампыласҩцәа алԥшааны академиа иахырыԥхьаӡалалоит. Аиҩызаратә еиԥыларақәа ирылагӡаны Афон Ҿыцтәи акоманда ахәмарҩы Максимилиан Смыр деицгәарҭоит «Зенит» азыҟаҵаҩцәа, академиахьгьы ааԥхьара ирҭеит. Ари еихьӡара бзиоуп ҳәа иԥхьаӡоит Максимилиан Смыр иазыҟаҵаҩ Армен Капикиан. Азыҟаҵаҩ ихаҭа Санкт-Петербургтәи «Смена Зенит» ахьӡала дықәгылон, уажәы Афон Ҿыцтәи ахәыҷтәы қәыԥштә команда азыҟаиҵоит. Ну, у нас это не первый опыт. Мы ещё в 2017 году играли с академией, у них в академии 2 года подряд ездили к ним, играли. То есть у нас уже был опыт. А для нас это мероприятие, которое сборы проводит «Зенит» здесь, да, очень полезно, конечно же, так как мы проводим определённые игры, там в районе 10 игр мы сыграем, 8-9 игр проведём. То есть это наш турнир, не выезжая никуда, с хорошими соперниками будем играть, учиться, принимать. Победа, наверное, не так важна, а само качество игры, что у нас получаются комбинации, пас на третьего, стенки. То есть мы играем в футбол, и оценка тренировок академии, да, тоже очень радует, что на правильном пути, раз и есть игра. Ҳшьапылампыласҩцәа ԥышәа дук ирзаҩызахеит академиа «Зенит» ахәмарҩцәа Аԥсныҟа раара. Ахәмарра, аҩаӡара, агәаҭара еиԥш аиҩызарагьы рыбжьалеит. «Зенит» ахаҭарнакцәа еицгәарҭаз ҳшьапылампыласҩы ҳазҭоу ашықәсазы, цәыббрамзазы академиахь диагахоит. Тренировка утренняя у нас начинается в 11:10, отъезд на тренировку там. И вечерняя тренировка, там тихий час с 2 до 3, после этого в 3:45 у нас отъезд. У нас каждый раз, каждые 3 дня меняются упражнения. Упражнения. А над чем вы больше работаете? Мы работали больше над выходом из обороны. Когда ты собираешься уже переехать? Когда паспорт сделаете. И 1 сентября с начала школы. Планирую вырасти и стать футболистом. Ишәгәалаҳаршәоит, иҳаҩсыз ашықәсазы ашьапылампылтә академиа «Зенит» аԥсуа хәыҷтәы қәыԥштә шьапылампыл азыҟаҵаҩцәа рзы акатегориа D иаҵанакуа онлайн-курсқәа шеиҿыркаахьаз. Ҿыц иаԥҵахо акомандаҿы ирыдыркылоит 6 шықәса зхыҵуа инадыркны 13 шықәса зхыҵуа рҟынӡа. Аспортсменцәа рышәҵатәқәеи ашьапылампыласҩцәа зыдихәарҭам аспорт маругақәеи зегьы рхахьы иргоит «Зенит» анапхгара. Аҟәатәи ашьапылампылтә команда «Динамо» Шәача имҩаԥысуаз атурнир аҿы аиааира геит. Уа Аԥснынтәи иалахәын х-командак. 2008 шықәсқәа рзын ииз «Динамотәи» ашьапылампыл асҩцәеи Очамчыратәи акоманда «Ерцахәи». Уажәы ишәыдаагалоит атурнир шымҩаԥысыз шәзырдыруа анҵамҭа. Аҟәатәи ашьапылампылтә команда «Динамо» аиааира агеит Кубок будущих легенд захьӡу атурнир аҿы. Иара мҩаԥысуан Шәача, хәажәкыра 23 инаркны 30-нӡа. Аҳҭнықалақь ахьӡ ҭызгоз ҳакомандақәа «Динамо» еихшан ҩ-гәыԥк кны, 2008, 2009 шықәсқәа рзын ииз ашьапылампыл асыҩцәа рыла, 2008 шықәса рзын ииз иааныркылеит актәи аҭыԥ. Атурнир цонаҵы дара имҩаԥыргеит феиԥыларак, рыфбагьы рҿы аиааира ргоит. Афинал аҿы ирықәшәеит Москва иҟоу «Барселона» афилиал ашьапылампыл асыҩцәа, урҭ рҿы 5-1 ҳәа аиааира ргоит, ахраҿагьы рҽаԥсартәуеит. Празднуй, Сухум, празднуй, Сочи! «Динамо» становится победителем Кубка будущих легенд. Мы их с этим поздравляем. Наслаждайтесь эмоциями. «Динамо! Динамо! Динамо!» Тренировки проходили, честно, плохо. Выезжая на турнир, практически я думал, что дети не подготовлены в связи с бушующей пандемией, которая происходит во всем мире. Мало детишек ходило на тренировок. Вот сейчас видите их 18-20 человек, а на тренировку ходило 8-10 человек. Команды принимали участие, в ихней группе было 10 команд. Четыре групповые и полуфинал, финал, шесть игр. Шесть игр. Ну, это и помогло. В дальнейшем вообще какие у вас планы? Тренироваться, готовиться к чемпионату Абхазии. Вот это вот первое, что задача, я надеюсь, с руководством, новым президентом Федерации футбола у нас соберутся команды, И мы начнём чемпионат Абхазии. Мы уже давно не играли. Дети скучают, хотят поиграть. Аспортсменцәа қәыԥшцәа иргаз аиааира гәадурыла, гәахәарыла ирыдыркылеит. Раԥхьаҟагьы рҽазыҟаҵарақәа ирыцырҵоит иреиҳау аихьӡарақәа ргаразы. Ҳазлахәыз атурнир иахьӡуп АФЛ Кубок будущих легенд. Урҭ ирацәаны акомандақәа иҟан. Убасгьы иҟан Барселона. Урҭ ухыҭ-хыҭны ҳазыԥшуан амаҷ. Нас агруппаҿы урҭ ҳахәмарит 1-1. Афинал аҿы 5-1. Афбатәи акласс аҿы аҵара зҵо ашьапылампыл асыҩ қәыԥш Ринат Гәлиа фышықәса ҵуеит ари ҳкоманда азы дыхәмаруеижьҭеи. Иара иабгьы ари аспорт инапы алакын, убри азы иаргьы ашьапылампыл азҿлымҳара аиҭоит. Саб дыхәмаруан ашьапылампыл, нас саргьы исгәаԥхеит, ну, абас, ну, ус, ну, иасҳәеит абри ашьапылампыл асрахь снаг ҳәа, срыхәмар ҳәа, арахь фышықәса сныҟәоит. Иацы абри атурнир шәахьалахәыз шәхы шԥаашәырԥшыша, аиԥылара мҩаԥыжәгеи? Даара ибзианы феиԥыларак ааҳарԥшит, нас актәи аҭыԥ ҳгеит, сара ҩ-гәыԥк аҿы салахәын, 2010-тәи ашықәс, 2008-тәи. Нас даара ибзианы ҳахәмарт, 2010-тәи ашықәс азы ахԥатәи аҭыԥ ҳгеит, 2008-тәи актәи. Насгьы 2010-тәи ашықәс аҿы сара исоуит иреиӷьу акоманда алахәыҩ ҳәа, 2008-тәи шықәса иреиӷьу полузащитник ҳәа. Раԥхьа иргыланы иҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп ҳазыҟаҵаҩ Мераб Квиквискир Константин-иԥа. Нас ҳҭаацәа, насгьы абри атурнир еиҿызкааз. Динамо Сухум анырҳәа, ахраҿақәа ҳарҭеит, нас иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа ус рҳәеит, Мераб Квиквискер-иԥа ҳәа. Саԥхьаҟа Барселонахь сцар сҭахуп. Дыҟоума убри аҩыза ашьапылампыл асыҩ абри еиԥш зыхәмаруандаз ҳәа уҟалар? Лионель Месси. Избан иара именно Лионель Месси дызлалухи, иугәаԥхо убри ан? Ну, ибзианы дыхәмаруеит, ирацәаны ампылқәа ҭаиршәуеит, лассы-лассы иаҳҭахуп абарҭ ахәмаррақәа мҩаԥыргарц азы. 2005 шықәса азы ииз Динамотәи ашьапылампыл асыҩцәа ҳаџьаз медал рҽаԥсартәит. Иара убас Очамчыратәи акоманда Ерцахә ахԥатәи аҭыԥ ааннакылеит. Дара афинал аҿы 3:0 ҳәа Москватәи акоманда Финиш Спорт ириааиуеит. Аиндаҭларақәа цонаҵы иҟаҵаз азеиԥш еихшьаалақәа рыла аҳҭнықалақьтәи Динамо азыҟаҵаҩ Мераб Кәакәасқьыр иреиӷьу азыҟаҵаҩ ҳәа далкаан. Иара убас иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далкаан Динамотәи Гари Манукиан, иреиӷьу ахьчаҩбжа Асҭан Кагәбаа, иреиӷьу ахәмарҩ Ринат Гәлиа, зегь реиҳа ампылқәа ҭазыршәыз иреиӷьу ажәылаҩ ҳәа далкаан Ҳаинар Григолиа, иреиӷьу ассистенти ахьчаҩи ҳәа далкаан Леон Агрба. Абарҭ зегьы иранашьан иҷыдоу амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа аиааира ҳрыдиныҳәалеит Динамо аклуб аиҳабы Асҭамыр Ҳадлеиба. Вы уже выиграли, наверное, всё, что возможно и невозможно. Молодцы, я вас поздравляю, мальчики, с очередной победой. Поздравляю. Хочу сказать, что на самом деле вы нам приносите кубки. Я вашему тренеру даже сказал вчера. Я говорю, специально для вас закажу отдельный стенд, чтобы ваши кубки стояли отдельно. Их, наверное, будет столько, сколько все наши остальные команды не собрали. Ну, это здорово, когда подрастёте, будете на них смотреть. Поэтому отличная победа, здорово, надеемся на вас, надеемся, что вы подрастёте и пополните нашу старшую команду, а может быть, будете играть ещё в более знаменитых командах. Так что будем за вами следить, будем наблюдать. Иара убас ашьапылампыл асыҩцәа қәыԥшцәа дрыдныҳәалеит Урыстәыла ашьапылампыл афедерациа ахаҭарнак Виктор Климов. Мы здесь для того, чтобы создать условия, чтобы российские дети и дети Абхазии совместно проводили различные спортивные соревнования, которые бы были интересны для всех. И, соответственно, мы планируем проведение турниров футбольных в Абхазии и, соответственно, приезд команд с России на ваши соревнования. Спасибо вам большое за ваш вклад в развитие футбола мирового. Атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа ҳаанызкылаз иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәеи амедалқәеи ахраҿақәеи. Амҵәышәымпыл азы Аԥснынтәи аҭыԥҳацәа қәыԥшцәа ркоманда рхы аладырхәит есышықәса имҩаԥысуа Локобаскет захьӡу атурнир. Ҳазҭысыз ашықәс азы ҳкоманда актәи аҭыԥ ааннакылеит. Сынтәа рхы шаадырԥшыз ҳирдыруеит аҭыԥҳацәа ркоманда азыҟаҵаҩ хада Николаи Гущин. Турнир проходил с 29 по 31 марта в городе Ставрополь. Мы думали, что это будет суперфинал, но немножко как бы не были до конца информированы. Это был региональный турнир, то есть встречались, южная зона встречалась, но также все принимали участие, это были все сборные. Карачаево-Черкесии, Кабардино-Балкарии, Дагестан, Абхазия. В общей сложности было семь команд у девочек и девять команд было у мальчиков. Так как не совсем было всё ясно, у нас не были допущены два игрока, ключевых игрока, которые являются большими, как бы, ну, высокие. Вот, и очень тяжело было играть без этих больших, плюс ещё мы собрали сборную, не все дети понимают стратегию нашей команды, и, ну, не хватало скамейки, а так мы выступили, я считаю, что достойно со всеми командами, мы боролись, были интересные игры, даже тренера как бы это отмечали, говорили, достойный отпор вы нам давали, но чуть-чуть не хватило. Я считаю, что, ну, немного везения, и всё получилось бы. Мы не расстраиваемся, мы будем готовиться дальше, несмотря на нас, которые стоят сейчас запреты, то есть ограничения. Надеемся, это всё снимут, и уже начнём нормально заниматься, вступим в нормальный режим. Вот плановая поездка у нас буквально через месяц в Мособласть. Мы должны ехать на Наро-Фоминск, где принимать участие ежегодно. Этот турнир посвящён 9 мая. Аԥқьаҭ ду азҟаза, Европа ачемпион, жәларбжьаратәи аԥқьаҭ асразы ахеилак атурнир аҿы аиааира згаз Амина Аншԥҳа Буенос-Айрес имҩаԥысуаз аицлабраҿы актәи аҭыԥ аанылкылеит. Аицлабрақәа мҩаԥысуан ҩыџьа-ҩыџьала, афинал аҿы Амина Аншԥеи Венгриатәи аспортсменка Панна Удварди еивагыланы аиааира ргоит. Аҩнапык рҿы 7-5, 6-2 ҳәа аԥхьагылара аадырԥшит. Аԥсуа қәԥаҩы Даниель Џьапуа Урыстәыла аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа рҿы араӡын медал иҽаԥсаитәит. Убри ала Европа аԥхьахә агаразы агәаҭарақәа дырхысит. Даниел Ислам Калаев инапхгарала иҽазыҟаиҵоит аспорт хан ЦСКА-ҿы. Даҽа ԥсуа қәԥаҩык Давуд Џьапуа 2007 шықәсқәа рзы ииз аспортсменцәа рыбжьара Урыстәыла зегьтәи алԥшааратә турнир аҿы аиааира игоит. Иара мҩаԥысуан Черкесск, хәажәкыра 29 инаркны 31-нӡа, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Михаил Чуков игәаларшәара иазкны. Ари атурнир аҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа ирымоуп алшара Урыстәыла аԥхьахә агаразы ақәԥара. Иара мҩаԥысраны иҟоуп Нарофоминск, мшаԥы 15 инаркны 19-нӡа. Ԥшьҩык аԥсуа боксиорцәа рхы аладырхәит хәажәкыра 24 инаркны 30-нӡа Краснодар имҩаԥысуаз ЦСФСО аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа рҿы. Уаҟа Дауд Гындиа иааникылеит аҩбатәи аҭыԥ, Инал Кәарҷиа ахԥатәи. Уажәшьҭа урҭ ирымоуп алшара Урыстәыла аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа аҽалархәра. Хәажәкыра 29 рзы лымшира азгәалҭон Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзын аҳәынҭқарратә еилакы аспорт аҟәша аиҳабы, иласу атлетиказы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза, ҳаҭыр зқәу абҩарҵәыреи аспорти русзуҩы Жанна Зантариаԥҳа. Ҳара илзеиӷьаҳшьоит агәабзиара, агәамч, аԥсҭазаара лаша. Аԥсуа қәԥаҩы Урыстәылеи Европеи адунеии рыԥхьахә згахьоу жәларбжьаратәи ҳакласс змоу аспорт азҟаза, Аԥсны аспорт азҟаза Инар Китиа хәажәкыра 31 рзын имшира азгәеиҭон. Ҳара ҳредакциа ахьӡала изеиӷьаҳшьоит инапы злаку аспорт хкаҿы аихьӡара дуқәеи аманшәалареи. Аԥсуа спортсмен, асамбо азҟаза Борис Багаҭелиа ихалаирхәраны дыҟоуп мшаԥы 8 инаркны 10-нӡа Шәача имҩаԥысуа аспорт азҟазацәа аветеранцәа рыбжьара Урыстәыла ачемпионат. Ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа еилылкаауан ҳаспортсмен уи аиндаҭларақәа иҽшырзыҟаиҵо. Асамбо азы аветеранцәа рыбжьара ҩынтәны адунеи ачемпион, хынтәны Урыстәыла ачемпион, жәларбжьаратәи акласс змоу Борис Багаҭелиа мшаԥымза 8 инаркны 10-нӡа Шәача имҩаԥысран иҟоу асамбо азы аҟазацәа аветеранцәа рыбжьара 27-тәи Урыстәыла ачемпионат аҿы дықәгылараны дыҟоуп. Абри соревнованиақәа всё равно аамҭа ааира сара сзықәшәо здыруан. Адәахьы сыҩуан, сыԥон, нас атренировкақәа адәахьы иҟасҵон, ибжьасыжьӡомызт, иахьынӡасылшоз иҟасҵон. аковер ахь сааиаанӡа. Уи арҭқәа зегьы ҟаумҵар, уажәы ара аковер аан иаауҵо иаҟара узыҟаҵаӡом, мамзар удеихан иҟалаӡом, ҽак ҟалаӡом. Уи аҟынтәи сныҟәон ашьха, сныҟәон ус абас ихараны, уахь ибзианы имҩаԥысгон, егьырҭ, убырҭқәа уажәы ҩымчыбжь, хымчыбжь аароуп иҵуа абри ҳәа салагеижьҭеи абра. Аҟаза иқәра иаҵанакуа аспортсменцәа Аԥсны иахьыҟам аҟынтә дықәгылоит «Асамбо 70» захьӡу Москватәи аклуб ахьӡала. Уаҟоуп лассы-лассы иҽазыҟаҵарақәа ахьымҩаԥиго. Аԥсны акәзар, еиҳарак ақәыԥшцәа дрыцеиндаҭлоит аԥышәа аизырҳаразы. Ҳаиуеит, ҳақәԥоит, егьыс адәахьы ҳаҩуеит, акроссқәа ҟаҳҵоит, аха хәыҷык азалқәагьы дыркит азыҳәан, абри акарантин иҟоу азыҳәан хәыҷык ҳааннакылт убри. Иара ҳаспортсменцәа зегьы ааннакылт. Убри хәыҷык иаадыртызҭгьы иаҳа, нас, ҳаԥхьаҟагьы ҳаихон, ҳаԥхьаҟагьы, нас, хәыҷык ҳаԥсуарагьы ааҳарԥшуан, Аԥсныгьы ааҳарԥшуан атурнирқәа рҿы, аха хәыҷык ари акарантин азыҳәаны иуадаҩуп. В среднем тренировка длится от 2 часов, от 2 до 3 часов. Могу сказать, что Борис Колодьевич в очень хорошей форме. Можно сказать, конкурирует с молодыми действующими спортсменами. Но он работает с нами на равных, с молодыми, ни в чём не уступает. Аспортсмен иахьынӡаилшо жәларбжьаратәи аицлабрақәа ихы рылаирхәуеит, еиҳарак ихадароу адунеи ачемпионатоуп. Раԥхьаӡа Балкариа иааникылеит ахәбатәи аҭыԥ. Анаҩс даиааит, уи ашьҭахь ҩынтә аџьаз игоит. 2018 шықәсазы адунеи ачемпионат аҟны дықәгылеит Африка, Касабланка. Иагьааникылеит аҩбатәи аҭыԥ. Секретӡам, аспорт ааны акгьы секрет ҟасҵаӡом, абра акы здыруа зегьы ахәыҷқәа ицырбоит, ицырҵоит. Уи санықәԥо секрет, уа схы иасырхәоит, уи аӡәгьы иара изыҟаҵаӡом всё равно. Дасу итәы иара ицааиуа априом ҳәа ыҟоуп, уи иара иҟаиҵоит, дасу шәынтә иурбаргьы изыҟаҵаӡом. Уи аҟынтәи уи ала сақәгәыӷуеит, саиааит ҳәа, сыздырам, нас Урыстәыла иснарбоит, саргьы схы ԥысшәар сҭахуп, уи аамышьҭахь, нас адунеи чемпионат ҟалоит октиабр азыҳәан Литва. Сгәабзиарагьы нас макьана исылшап сгәахәит, думаю, сцаргьы ҟалоит. 2012 шықәса раахыс Борис Багателиа жәларбжьаратәи аицлабрақәа ихы рылаирхәуеит, иааидкыланы 21 еиԥылара рҿы дықәгылахьеит. Иара раԥхьатәи иазыҟаҵаҩ Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ Анатоли Богачев иоуп. Иахьагьы аус идиулоит ирҵаҩы. 52 года, когда я его повёз на соревнования в Энгельс, город Энгельс. И тогда проводило первенство России. В его весовой категории тогда было 28 человек, из них там два чемпиона мира, Европы, и очень сильный состав. В этом соревновании он занял первое место. Первый раз, что это было соревнование такого масштаба, что он занял первое место. В течение 10 лет он постоянно тренируется, усовершенствует свои знания и показывает пример молодёжи здесь, в Абхазии, что надо тренироваться и заниматься, независимо от возраста. Аспорт аҟны Борис Багателиа дауаԥшьк диҩызаны дцәырҵуеит, аха ауарҳалаҿы аамсҭашәара, аԥсуара апату еиқәҵара ааирԥшуеит. Уажәы аҟаза игәҭак дуқәа рахь ихы иԥхьаӡалоит асамбои адзиудои рзы адунеи ачемпионатқәа рыдагьы Олимпиада аҽалархәра. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уажәазы иалаҳкааз. Шәызхьымӡаз анҵамҭақәа шәрыхәаԥшырц шәылшоит ҳсоциалтә даҟьақәа рҿы: YouTube, Facebook-и Instagram-и рҿы. Шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәараҟынӡа.